Masilim pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatang kapasalamatan, ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ring Parish Pastoral and Finance Council, Barangay Pastoral Councils, Chapel Pastoral Councils, Mr. Ray Cruz, Elizabeth Calma, Rainer Batak, kambe da ring karelang familia. Para king aldo kebaitan nang Lolita Pasamonte, Malu Pagku, Chloe Miranda. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Virgilio, Marina, Edwin, Janet, Antonio, Carmelita, Isabelita, Joseph, Kaylin, Florentino, Natividad, Asterio, Teodotistia, Alejandro, Isidra, Carmelita, Oscar, Angela, Florentino, Leonardo, Semereta, Eloy, at ding sablang kaladua. Mitmung kapasalamatan ampon kapanyamban, ngening aldo, pagmasusyan taya ing 31 a anibersaryo ning kekatamung parokya. Talakad tamu pu at ikanta ing dalit a pamaglaw. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Makiramdam kayu, ngeni ibuklat la isip at kaladua, king Ginu ipingit na la. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Magbalik tana lub king Dios. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Dios ya ing kekatang Panginuan at Ibpa, at i Kristo ya ing bukud tamung Maestro. Ing beluan karela parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. 31 a banua a anibersaryu ning kekatang parokya. Mitmung kapasalamatan king Dios king kayang kalam ning kasalpantayanan. Kaniting misa, ganakan tala ring anggang tau a meging instrumentu ning Ginu king pamipatibe, pamipatubu king bini ning kasalpantayanan a tenam na ning Dios keti king kekatang parokya. Ding kekatang meging kura, mabie pa at meyangu na bie, ding anggang lay leaders a sinuyu king kekatamung parokya, manibat pa king umpisa anggana ngeni. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sisian tala ring agawa tang kasalanan at anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning kekatamung Ibpa. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtabat kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ingatan me ing kekang iglesia at antabayanan me king alang kupas mung lugud. Kambilan mu ke sana karing bage makasira kekami at tayran karing kekaming makaligtas. Parati mu keng saupan, O Ginu, uling nung ala ka, ala kami namang panenayan a tagumpe. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Jerusalem, mengari la ring kekang pamuntuk ampon ding taung keka manuknangan karing tau na ning Sodoma at Gomora. Makiramdam ka sa king sasabian na keka ning Ginu. Pakiramdaman mu ing tuturu na keka ning Dios. Wasan mu ing kekang sarili, maglinis ka. Tuknang na kang darapat e mayap king akakit ku. Tuknang na kang darapat e mayap at magaral na kang dapat king mayap. Patupad mu ing hustisya, saupan mu la ring magigipit. Ibie mu ing karapat-dapat karing ulila, at idipensa mu la ring mebalung babai. Ngana ning Ginu, meka keni, pisabian ta ing bageng yan. Agyang metuling ka uli ning kasalanan, putian da ka anti ing maputing bulak. Malyaring milalu katuling ing kasalanan mu. Makanyan man, putian ku antimo ing maputing bulbul ning tupa. Nung bisa ka mu at mamintu kanaku, ibie ku keka ing mayap a bage bubunga ning gabun. Nung tanggi ka at salangsang kanaku, mate ka kapamilatan ning gera. Aku ing Ginu, ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. E ra ka panyabianan uli ring ain mu o ring ain a durulukan a parating daraun mu kanaku. Ding kekang lalaking baka, e ku la kailangan, o metung mang kambing karing kekang kawan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Nanung matulid yung manggit karing kakung kautusan? Ala kayung matulid bang ing kasunduan kekayu yang pisabian. Uling kekong tatanggian ing itulid ke ing kekong dalan, at sasakwil pati kakung kautusan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Daraptan yu yan at uling e ku bubulad, bala yu king kalupa yu ku. Dapot ngeni, panyabianan da kayu ngan, bang kakung malinawan, maling kekong depatan. Ing ninuman miyayain ain a kapasalamatan, aku ing keyang parangalan. Ing ninuman mabibieng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Talakad ta pu't parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inarapan na lang Jesus ding dakal a tau ampon ding keyang alagad at ngana karela, ding talaturu ning kautusan at Pariseo, ila ring mirinan upaya ban palino king kautusan nang Moises. Inya, pamintuan yu at tukyan ing nanumang yuyutus da kekayu. Dapot, e yu la pakiapusan king daraptan da, uling e ra tutuparan ing ipanaral da. Manaptas lang mangabayat a karga at papusan da karing tau, kabang ila naman agyang metung mu man karing taliri ra, e re kikimut ban saupan da lang magkarga kareti. Pakitang tau mu ing sablang dapat da. Alben yu nung nu la pangalapad ding karelang pilaktera, at pakakaba da la ring borlas ding karelang balabal. Maburi lang lulukluk karing kabisera neng makipamiesta la, at karing piling luklukan karing sinagoga. Tutu rang buri ing pupugayan da la karing palengki at ausan da lang maestro. Dapot ikayu, e kayu papayaus maestro, uling mikakapatad kayu ngan, at metung kayu mu maestro. E ye ausan tata ing ninuman keti king yatu, anti na ning atin kayung metung mung tata a atyu banua. Ni e kayu payaus talaturu, uling atin kayung metung mung talaturu, at ya ing Kristo. Ing pekamarangal kekayu, ya ing maging talasuyu yu. Mibaba ya ing ninumang mitatas king sarili na, at mitas ya ing ninumang mibababa king sarili na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim kekongan pu. Happy 31st founding anniversary kekatamu ngan. Palakpakan tayu pa ing kekatang parokya. Iting okasyon, siyempre okasyon ne ning kapasalamatan. Bista man atyu tana keng panaun ning Kuaresma, didinan na katamung sangkan ning aldo iti ban pasalamat at magsaya. Mapse tula king 31 a banuang pamanantabe ning Dios king balayan na keti king mayap a pastul. Ating metung a emperador, e ya mikayanak, ala yang ayanak, at ikua nang metua, malapit neng mate. Kailangan nang mamili nung ninu ing maging tutuking emperador karing metung karing memalen a kayang sasakupan. Mimisip ya nanung quality ing pekamaulaga ban makapangobyernu ka anting emperador. At inisip na para kaya ing katapatan ya ing pekamaulagang quality, katangian ning metung a emperador. Nya ing gewa na, memili yang mapilan a anak, mapilan a anak, at dininan na lang tunggal-tunggal a bini deting anak. At ining metung karing mekatanggap bini, kauli na king bale ra, tenam ne, sinese ne, dilig ne, aldo-aldo, pabulan, Alang lulual, alang sisibut tanaman keng tenam na. Samantalang dening kaluguran na at aliwang anak, tinubu na la ring karela. Siyempre, malungkut ya. Uling king isip na, makananu yang maging emperador nung metung mung bini e ne apatubu. Linabas ing mapilan a bulan, alang lulual a tanaman ketang bini a binye na ning emperador. Anggang dintang na ing pabanua. Kayari ning pabanua, pepayaus nong pasibayu ning emperador rening anak a midinan bini. E ne bisang munta ining anak, uling ala yang apatubu. Lunto ku mung makarine, ngana. Samantalang deng kakung kayabe, apatubu da no reng karela, mangaragul na la. Ing kaku alang bitasan tinubu. Oneng nganang manakaya, "O ngeni mung alang tinubu," ngana. O, e di sabian mu, ala talagang tinubu keng binye nang bini keka ding emperador. King gia na ning kayang ima, dela ne ing pasu nung nukarin ne tenam itang kai, tsaka ya mekiarap king emperador. Linawe no ngan ning emperador rening anak, kayabe da reng tanaman a apatubu da. Apansinan ne ing kaya. Ngana, "O tika," ngana, "e tinubu ing keka." Ngana ning anak, "Gewa ku ngan pu ing kailangan," ngana, "aldo-aldo pu didilagan ke, bibilad ke pu keng aldo. Talaga pung pekasese ke ing bini a binye yu, pero talaga pung alang tinubu," ngana. "Actually, e na ku pin sa pu bisang munta uling balu ku pu, makananu ku pung maging tutuking emperador, metung mu mang bini e ke apatubu." Tiniman ya ing emperador kaya, ngana, "Tela ne gamat. Ikit ku ne," ngana, "ing tutuking emperador kekayu." At tinas ne gamat ing anak. "O ine," ngana, "ing anak a ine, ing tutuki yung emperador," ngana. Migtaka la reng tau, ampo reng pengari da reng mekapatubung bini. Ngara, "Makananu ya pu maging emperador? Ala ya man pung apatubu." Ngana ning emperador, "Ing tutu na yan," ngana, "ding anggang bini a binye ku kareng anak yu," ngana, "pepabukal ku lang danum. Anggang nanung gawan yu karen, e la tumubu," ngana. "E ku balu nukarin yu pengwaren reng bini a apatubu yung ren," ngana. "Pero," ngana, "aku siguradu ku, itang bining binye ku keng anak a ini," ngana, "yang bining tenam na. Uling e ya tinubu. Uling tapat ya," ngana, "ya ing tutuking maging emperador." Honesty, credibility, integrity. Asnong kaulagang amanu, potang mamuntukan ka keng komunidad, keng pisamban, keng pamilya. Ngana ning Ginu king Ebanghelyo, deng eskriba ampong Pariseo, pamintuan yu la at tukyan yu ing yuyutus da kekayu. Dapot e yu la pakiapusan. Nanung issue na ning Ginu kareng eskriba ampong Pariseo? Itang tuturu da? Aliwa. His issue was not their teachings, uling ustu ing tuturu da. Nya pin ngana kareng tau, daptan yu at pamintuan ing tuturu da, uling ing tuturu da, ibat kang Moises. Nukarin ibat Moises? Ibat king Ginu. Pero e yu la pakiapusan. Bakit? Uling ila mismu e da daraptan ing tuturu da. Angga lang salita, ala lang gawa. Ing taung angga mung salita, ala king gawa, tau yang alang kredibilidad, ala ya namang integridad. Nung ala kang kredibilidad ampong integridad, nang aus keka? Fake ka. Fake. E ka tutu. Masakit la panwalan at pamintuan ding kabud mu magsalita. Dapot alang gawa. Credibility, ibat king amanung Latin credere, to believe. Integrity, ibat king amanung Latin integer, buri nang sabian, whole, kumpleto. Nya ing taung ating integridad ampong kredibilidad, tau yang tutu king amanu, gagawan na ing sasabian na. He walks or she walks his or her talk. Buu ya, solid, nga tamu. Ing kabaligtaran na ning integrity, nanu? Nung e ka tutu, e ka buu, nanu ka? King English, dichotomy. The opposite of integrity is dichotomy. King Kapampangan, orokan. Ay, ali pala. E pala Kapampangan ita. Pero pwede nya mu rin. Orokan ka. Plastic ka. We are dichotomized when there is discrepancy between our words and our actions. There is disparity between the faith we profess inside the church and the attitude we exhibit outside the church. Nya pin, ing taung orokan maralas, ila reng ausan tamung banal na aso, balu yang balu, ne? It takes one to know one. Siyempre, dishonesty is also the opposite of integrity. Kapag hindi ka totoo sa sarili mo at sa iba, hindi ka buo. Nya potang malaram ka, maglaram ka, e ka kumpletu, ating bawas keka, e ka buu. Nya e wari, potang ing tau maglaram ya, e buung katotohanan ing sasabian na. Mekad kapit na mu keng tutu ing sabian na, itang kapit na, pigawa na namu. Mekad one-fourth ya ing tutu. Mekad pila yang porsyento ing tutu. E ya buu. Kaniting panahun, asnang kasagling mipatuki at maniwala king e tutu. Dakal a fake news king social media. Bakit ot mamayagpag la reng ing e tutu? O kasi, dakal kareng tau, o yan ing buri da. Mas maka-entertain ing e tutu. Ikong Boyet, agyu nong patirakan deng letratu. Makatalakad ka mu, pagpepapicture ka kaya, potang i-post na la, teterak kayu. King kamatutuanan, e ko man tinerak kanta. Nya metung kareng pinost na, migbilib ku king sarili ku. Mayap pa king social media, biasa kung tumerak. Pero tutu ita o ali? Ali. AI ing aus ta kanyan. We can, AI can fabricate the truth. Uling mas maka-entertain ing kalaraman madalas kesa king tutu. Uling ing tutu, maralas, boring ya. Ala yang excitement. Oneng, ing kalaraman, mengari yang bula, agad yang mawala. Maralas atin pung babie chicharon keni king parokya, king kumbento. Atin pung babie chicharon bula, atin mu naman pitityan. E na ku man pu mamaramdam, pero nung akung kutnangan, buri ke itang pitityan. Uling, atin yang laman. Oneng mas healthy ya kanu itang bula. Tabalu, nung nanung mas buri yu. Pero ing taung tutu, mengari yang chicharong pitityan. Ing taung e kumpletu at buu, mengari yang chicharong bula. Ing amanu ra, mengaring bula. Amanung puru mu salita, alang gawa. I Graham Nash o Graham Nash, atin yang kanta inyang 1970, ing title na Teach Your Children, i-play yu nya mu king YouTube pota. Pero minsan kabang mag-scan-scan ku, ikit ke ing kanta ngeni, kasanting na ngaku. It is about the lessons we have to teach our young. Lisyun a dapat mituturu kareng tuki-tuking henerasyun. The values that we have to impart kareng anak kareng tutuking lahi. Nung metung kang talaturu, pengari, o reni deng dapat paulagan, the values we pass on kareng tutuking lahi, kareng tutuking henerasyun. Makanyan ke nga akakit konektado ing kekatang kapagmasusyan ngeni, 31st founding anniversary ning kekatang parokya. Ing bining mipagkatiwala kekatamu, kalupa na nitang bini na nitang pigkatiwala ning emperador, e no man mo mete. Kinabye ya, 31 years ago. Makananu yang kinabye ing bining a iti? Nanung kontekstu na ning, obat mitanam ya ing bining a iti? Kontekstung magulu. Kontekstu, panahun ning pinatubu. Panahun ning alang kasiguraduan. Panahun ning kasakitan. Pero tinubu ya. At ngeni mamayagpag ne ing bini a tenam da reng minunang mengambul kaniti, menyese kaniti. Siyempre, ganakan tala reng meging kura paroko tamu king parokya, ibat pa ing umpisa, i Among Per, pangadi taya ngeni, uling pung masakit ya. I Among Bong, meyangu na bie, pangadi taya naman. I Among Mar, i Among Roger, i Among Jess, ampo ing paring mataba, i Apung Maymay. Reng kekatamung kura paroko a minyese king parokya. Siyempre, reng kekatamung lay leaders. Lawen-lawen da ko nandin, kasanting yung akakit, liwa-liwa ko kule, balang pastulan. Ding mengapaunang meging leader, e ku no pu makaing balu, pero i Mang Sabel na ing disnan ku. O ngeni, panahun na nang Kong Natu, at ding kayang kayabe. Ing saup da, ing masabal da, ing lingap da king parokya, ya ing memie bie, nya atin tamung pagmasusyan ngeni. The legacy of resilience and confidence in the Good Shepherd, o yan ing bini a angga na ngeni sisesen tamu. Itamung leaders ngeni, kareng balang pastulan, ituru taya ing salitang pitityan. Atin laman. Kareng kekatang tupang papastulan, dapat amanu lang atin laman. E la kabud amanu. Ing upaya na ning talaturu at mamuntukan, ala yu king sasabian na, nune atyu king kayang daraptan. Ala yu king titulung maestro, padre, among, mayor, kapitan, konsyal. Atyu ya king pangabuu ning kekatamung pangatau. Kumpletu ka nung lapat ya ing kekang sasabian king kekang gagawan. E la bula. Retang salitang atin laman, ilang pakiramdaman, paniwalan, pamintuan. Amen. Ngeni pu, ausan tala ring balang opisyales ning Parish Pastoral at Finance Council. Ritu ning pamitalaga karing opisyales at miyembros ding aguman at kimutang pangparokya. King Kaduang Konsilyo Batikano, lalu na king metung a konstitusyon dogmatika a mika pamagat a Lumen Gentium, kikilalanan ning banal a kapulungan ing maulang papil a gagampanan da ring laiko. kapamilatan ding mialwang talento at kagiwan a mipagkalam karela, ikit ning banal a kapulungan ing maragul lang saup king bie ampon misyun na, at ngeni king kekatamung parokya, deting mepiling laiko, italaga da ing sarili da arapan ning Dios at ning kayang banal a kapulungan, antimong opisyales at miembros ding mialwang aguman at kimutang pangparokya. Ngeni pu, ausan tala ring balang opisyales ning Parish Pastoral at Finance Council. Antimurin, ding opisyales at miembros ding makatuking barangay and chapel pastoral councils. Balang mayayaus pu, agkatan lang talakad. Barangay Balas, Barangay Kabangbangan, Cabetican, Concepcion, Barangay Duat, Barangay Maliwalu, Parulog, Barangay Potrero, Phase 2, Barangay San Antonio, San Vicente, Santa Barbara, Santa Ines, Bulaon, San Rafael, Summerfield Homes, The Houselands, Pampanga. Kaluguran kung kapatad, antimong pastul yu ampong pamuntuk, kaniting kaurasan, arapan ning Dios at ding banal a kapulungan na, ipasyag yu at ibayu ing kekong pangaku ning pamitalaga, at aduan ku ing pakibatan yu lang mitmung kalausan a lub reting makatuki. Ipangaku yu ing makasadya kayung ganap mitmung kalausan a lub karing tungkulan yu antimong opisyales at miembros ring aguman at kimutan niting parokya? Opu, ipangaku ku. Ipangaku yu ing makasadya kayung sumuyung mipnung katapatan at maging mayap a alimbawa king kekayung aguman at mabilug a parokya? Opu, ipangaku ku. Ipangaku yu ing makasadya kayung maging tapat ampong mapamintu karing utus at panaral ning Dios at ning keyang banal a kapulungan at karing pastul a telaga na? Opu, ipangaku ku. Iduku yang buntuk yu at anyawaran yu ing bendisyun ning Dios. O lubus mayupayang Ibpa, binye me kekami ing bugtung mung Anak, i Jesus, ing kekeng mayap a pastul, a pialimbawanan king lugud ampon kasuyuan. Ipanigapu mi keka, bendisyunan mu la at panuanan deting inaus mu, at mekibat king panagkat mung sumuyu. Itugtug me ing banal mung Espiritu king balang metung karela, at ipagkalub mu ing grasyang kailangan da king pamanganap da king karelang tungkulan. Antabayanan mu ing karelang pangimut at pamisip, ban kanita ing sablang kararaptanan da munye ligaya keka, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ngeni ipasyag ye ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang malubus mayupaya, linalang king banua ampo king yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait nuan mabiren Maria, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kabang babie tamu ing kapasalamatan at kapurian king Dios para king regalu ning parokya, ilapit tala kaya ring daing tamu ampon panalangin, uling ya ing batis ning kanuanan ampong grasya. Nga tamung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ing banal a kapulungan mu, tanda ning parati mung pangatsu, lingapan ampong sesen mu la ring pamuntuk na, ban mitmung lugud ampong katapatan dang agampanan ing katungkulan king panyuli ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ausan da ka antimong mayap a pastul mi. Lingapan ampong sesen me ing bansa mi, lalu na ring pamuntuk ning gobyernu, ban kanita ing hustisya ampo ing kakayap ding sabla, iyang maging pigagap da. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, bina mu lang kaluguran ding kalulu ampon ding magkakasakit. Lingapan ampong sesen mi la sana retang kapatad ming milelele, mitatauli, ampong mawawala. Aparamdam mi sana karela ing ila man, parti na la ning kawan mu, at malapit la naman king pusu mu antimong pastul da. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ngening magmasusi kami king 31 a banuang anibersaryo ning pangatatag ning parokya mi, isundu meng lingapan ampong sesen, ban ding bini ning kasalpantayanan a mitanam kekami, akwa mi lang gambulan, palabungan, ampong papamungan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ika ing buri ming tukyan ampong apusan. Lingapan ampong sesen mu kami, ikaming balayan mu, keti king parokya ning Mayap a Pastul. Kawangis ning perlas, gawan mung maningning ing kasalpantayanan mi, at dalise ing pamikakapatad mi, kapamilatan ning lugud mi king balang metung. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, kaparokya, kapatad, ampong kaluguran king bie mi, a minuna kekami keti king yatu. Ipagkalub mu sana karela ing ganap a kapayapan ampong kapaynawan king alang anggang kayarian mu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing salitang kapagnasan. Mayupayang Ibpa, ala kang tuknang mamastul at manyese kekaming kawan mu kapamilatan ning Anak mu, miras sa king panamdam mu arapan ning kekang trono ring aklis at panigapu ning kekang balayan keti king parokya ning Mayap a Pastul. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa mi miglalang, lubus mu keng ilapit keka kapamilatan niting kapagmasusyan, linisan na ke sana karing kekeng kapintasan at tairan papunta karing kalam ning banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, iting maulagang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu kabang ding pusu mi makayat na la king e mapupupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming pupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan, lalung-lalu na kaniting parokya ning Mayap a Pastol. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ustu itang ari, ing pekamaulagang katangian ning pamuntuk o metung a manimuna, yapin ing buu ka, tutu ka. Anyawaran tamu iti king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalpantayanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Nung peace be with you, nga mu king siping mu, pero king kilub mu, pikakasaman me, bulaya mu ing kekang peace be with you. Dapat pitityan ya. Atin yang laman. Pagnasan mu ing kapayapan para kaya. King masayang paralan, idaun taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Salvation to those who were saved. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang mayap a pastul, ing amanu ning Ibpa a mikalaman. Mapalad tamu, itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na nang ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka keren, at makisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamangan a tatanggapan mi, idala na sana kekami ing alang patlud mung saup, ban mibiebie kami king lalung mayap a pamibiebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayari na pu ning kekatamung misa, atin tamung salu-salu at sidyada ring kekatamung miyayaliwang organizations ampong pastulan ketang arap. E pu, dakal a salamat king pamanimuna ning kekatamung PPC, i Brother Nato, king pamag-organize kaniting anniversary ning kekatang parokya. At kekayu ngan pu, megisan metung king kapagmasusyan a iti at selebrasyun. Dakal a dakal pung salamat. Ing paganakan na ning kekatamung Ginu kaniting 31 a banuang anibersaryu, ing manimuna, kekatamung manimuna king parokya, ing amanung ating laman, ya ing pakiramdaman at pamintuan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, tutukyan ing amanu ning kekatang mayap a pastul. Salamat king Dios. Ibat king kekaming sadyang lugar, bale na kekaming pakamalan, anggang lunggu karin ing mimiran, karing lunggu ta e makapagal. Ikwan mi yang bale ming beitan. Atin ta pung picture taking balang pastulan, panayan tala pung mayawat.